Gandwrwi Mosting hai jodoh no lam sokiro ani Kwchangti Jamatia Murasing balawa nukhanan ro dini hai kini kosinai palmanja kya Gandwrwi Mosting khaimaron snong prongnai hi lai Gandwrwi soina la hai Kwthwng khaine angke amoke tok peng tong tok bahan risumbai Moso Kwthwng si Moso common si mi ang yo kunyane Kwthwng amo common si ya khorang jong bi khanai tong ni amoke yango paren bai mai to boksa sakin bai khorang phai tong be tawon pong sukso khorok phasi bat tu sa tu penkin kabang mang sabe le ni sang buti ro ko chake tab ke berman mang nei ne ro nai asuk bang thaya ba pas ama berman kisar kas ngana beri rok les sinai de sinai tong nai ro berman kisaken tak song kisar airusna diklai paila ke hul mana krasna asuk Tato thok le ang hang risum no ang risum so sale yogo is khase kes naw ke ber maro irosna nung sak phai jana kri ba hair ke video upload khai ma to happen no rong hamjak mung mana hinang poi to khlai ta ke huli ke pe roi na bai gra ne kutung ka sang slai mani kongrai bu kisa manjak itu moto sing to hol fros lai ke peri paila ha ta ke Gandwrwi shuina gra kongrai ba hi Kwthwng Moso khachas na hi khakai Kwthwng Moso khlai wa nai to ta hul pai gra na angwa sai pai jak si pa ma sai pai si video upload khai ba lung kha thok la ani kha kaman this bara ka to ha le ke pek pe bela asuk nong sinaita hambai jotana ani Gandwrwi Moso khai maro no video khala wai nei mane be jotana hambai